Bene, bello a tutti ragazzi, qui è Mastrio Oh, santa miseria Vabbè, allora Qui è Mastrio che vi parla Siamo qui in diretta per questo nuovo video Della Vintage Zone Già solamente la intro, avete capito di che gioco stiamo parlando Penso che solamente questo Meriterebbe, non so 10 mi piace se li merita Va bene Adesso vediamo questa intro che se lo merita Embarrassed Notting Death Vediamo Merge e Maggie, che carini Hobby, no E' giù Ecco, è saltata fuori dal nulla Konami Ringraziamo Konami che ci ha presentato questo gioco Adesso possiamo cominciare Inseriamo i nostri bei crediti E andiamo con Rock and Roll Va bene Allora, possiamo uscire tra Marge Homer, Bart o Lisa Io prendo Bart perché personalmente E' il mio personaggio preferito Di tutta la serie dei Simpson Bravo, hai scelto l'automatico e hai fatto la cosa giusta Adesso ci verrà un intro in cui Boh, non si sa che è successo Smithers ha rubato quel coso Però Maggie se l'ha preso E mo' ha rubato Maggie Wow Adesso comincieremo a cercare di prendere Prima missione, Downtown Springfield Cominciamo a uccidere i nostri nemici Mamma, c'ho una mira quando gioco Ma è stupida, ci hai provato Stupida Stupida Superman Qua ci sta Superman Guarda Non ci provava mai più a bloccare Eeeh Pure tu ci hai provato Che mira c'è Oh, un colpo Uno Perché l'ho attirato il coso? Stavo girando come se non ci fosse un domani Abbiamo Skinners e Ralph Bello Bello tanto Oh, eeeh Bastardi Vabbè, basta Ho esagerato Voglio andare là dentro Non si può fare Beh, comunque Se si tratta di mazzate Questo gioco non c'ha rivali ali Ma che fa quello Super Man Tifer Ma perché Battaglia Mi attacca Mi chiude da dietro Mi chiude Ma muori male Bastardo Bastardo Oh, oh, oh Che errore Ma perché non ti fai eliminare? Guarda È incredibile Quante botte ci ho preso Oh, oh Pompiere maledetto Stai ben chiaro Non c'ho niente contro i pompieri Ah Ah, ecco E voi invece mi stai tanto sul cazzo Ma tanto Oh Frutta No, cibo Ecco E tu saresti Vabbè Comunque sia Oh, il boss Beccati questa Che Oh, e che Che cosa Guarda Gli si calano i pantaloni Veramente scandaloso A terra Eeeh Vabbè C'è Superman Cioè io sì Guarda, guarda che roba Mi prende sempre What up Io ogni volta Se non muoio Non so Tre volte Non so io Che faccio i video Sempre eccoci Ogni volta Questo qua Mi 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 Guarda Ma dai Ma ti decidi A morire? Secondo me Eh sì Vabbè Five star frog splash Non mi prendere mai E invece sì Mamma mia Mi ha fatto nero Però vabbè Noi siamo immortali Oh, e dai Ma te la smetti Di buttarti con un pesce Muori Muori male Evviva Abbiamo completato Il livello Non so che stavo per dire Hey man Che fai? Che fa? Che fa quello? Dobbiamo recuperare Roboto stage Dobbiamo compiare i palloncini go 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 Dovete Krustyland Stage 2 Dal nome già capiamo che ci sarà Krusty E infatti Proprio darci un bel benvenuto Ah era travestito Mamma mia Prenditi Ma io ho una mira Quello mi fa le scivolate Fallo albidro No c'è 8 Stai questo qua intervento da dietro Rosso diretto Oh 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 dai dai Ma se mi fai schifo vai Nel senso io faccio schifo a gioca Che mi dai tu se io vengo qui Oh grazie amico Lo tiriamo addosso Alla leggende Voglio il cane voglio E io nel capra Eh vabbè io pure c'ho una mira Ogni volta più lo guardo e più mi sorprendo Della mira Qua nel caso uno vorrebbe un po' di vita Ci sta Ma tu vuoi sparire Oh e che fa questo Oh il martellone Ah me Uh Uh Altro che Thor A questo Uh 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 Boom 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 E vabbè però quello è indistruzione Ma che fai Bastardo Uh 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 Guarda come scappi con un codardo Prenditi sta ruota Che ti piace a te le ruote Non mi ha dato niente Muori Non lo si sa come l'ha preso E vabbè Quello Con sta panza salta di più Non lo so Nel modo di salti lunghi Pazzone del cazzo Oh ma che cazzo E muori Pazzola miseria Affanculo Guarda c'è stato quel coso Ma guarda Sì vabbè Dai Vabbè Non muore I am immortal Te lo tiro in un posto Quello Tu dannato orso Sei un maledetto Oh dai però Ma lo vedi che stai Che nervoso A me sti giochi mi fanno troppo innervosire Porco mio sei mortale Guarda che roba Maledetto clown I clown ci stanno Su sto gioco ci stanno i clown Oh e muori Che disagio che crei Piati questa Piati Eh vabbè Qua ci sta il coso Che non si sa che cos'è Vabbè Questo Questo c'ha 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 il cappello che fa come lo studio di Capitan America Non lo so io Sono morti tutti Oppure devi morire Tu vabbè Questo col martello Ma perché è così legale sto gioco È normale che uno muore Oh ma saltiamo Bart Che dici Ogni tanto Fai quello che ti dico di fare Ragazzi Mi sta Questo gioco mi sta distruggendo psicologicamente Voi non ci crederete ma è così Tutto quello che c'hai dammi Grazie Dai Dove sei Boss Ma che cos'è un pallone gigante di Krusty Qui hai piati sto porco giù da in faccia Mi gioco a pallone con te io Vabbè ma non puoi far così Sì vabbè Is Ma come l'ho preso Alla fine devo vincere Guarda Il disagio che può creare questo gioco Morti Morti previste 14 Porca miseria Non si guarda Vabbè Non Oh Sì Ci sto Che cos'è Ma che è Ma ci va be Che cacchio è Lanciatore di bombe Oh ma che fanno ste mani Porca miseria Is Is Un cavolo di colpo Uno Oh Bart Piaci però eh Che è Vabbè Ecco Ah mi sa che abbiamo finito Il clerestech Alla Neve Stiamo precipitando In un modo veramente Barbaro Ok E infatti siamo Sì Va bene Va bene Ora Allora Per oggi è tutto Ragazzi Spero che il video vi sia piaciuto Se vi è piaciuto Lasciate un like Un commento Condividete Iscrivetevi al canale Ehm Per oggi è tutto È la seconda volta che lo dico Ehm Bella Allora Ciao Ciao Sì Allora Grazie a tutti.